Aba babugaine n'ekigyendererwa ky'okwegyesana empinga ndungi ya gonja n'okumanya ebizibu ebi barikubugana. Gonja n'ekihingwa ekirikukira kuguzibwa aha mihanda n'omu za hoteeri kandi nikikira kukundwa abantu abarikuba bari aha ngyendo. Muhoozi Tom owa Nyaburinza, Nyantutu, Ruhama, Ntungamo kandi ceyamaani w'ekigombe ky'abahingi aba gonja naagira ngu abahingi ba gonja ni baingi ngu kwonka nibateganisibwa obutagira akatare k'obutwire. Hati omuntu oyo noshanga nka Itojo hariyo abahingi ba gonja obumwe nibazihinga n'omu mananasi ba scattered batakumanyana, buri muntu aguza wenka. Kwonka kutwarebire ngu gonja eine akatare, twagira ngu turonde farmers boona tubateerane hamwe, turonde akatare hamwe. So gonje babaire nibagiiha Congo, kandi gonje ya Congo ti nungi munonga. So hati tugizire society, abantu nibaija nibamanya ngu nizooba nanka ninyihayo gonje. Tukyayine ekizibu ky'akatare ahabw'okuba turikuguza aha local market. Okwezi ndatema enkota ahagati ya 800 hamwe na 120. Aha price yaayo aha local market eravaryinga kurugiirira enkota nk'oku eringana. Aba obwahati nibagira ngu gonja bagiine omu bwingi, nibahitsya hiika 100 okuruga omu bahingi 34, ngu kwonka ku erikwera ebura akatare. Baine ekigyendererwa ky'okwija kutandika kwongyera aha mutindo ekihingwa kyabo barikugyomesa bakakoramu crisps n'esaano. Gonja ezi niziba nizenda, nazo nizenda mukeya nungi y'okutamu nk'ekiriisa, nk'amasha, nk'ebishu by'omwani, kandi n'okuzitegyera gye, ahabw'okuba gonja ezi ziine nanka amaani makye. Waaba otaine mpagi, gonja ehaija omuyaga niguziikarira. Abahingi aba nibagira ngu okwegaitira hamwe nikiija okubahwera okwegyesana ebizibu ebirikubateganisa. Twine gonja enkoro 3000 ziri aha acres 7. Omushana gwija, still nabwe turabonamu ekizibu. Mbwenu okuza kutandikaho ekigombe eki kikaba kiri ekigyendererwa ky'okugira ngu tutunge akatare akahangoho, kireetere n'abantu baingi kweyunga aha bahingi ba gonja. Muhoozi naagira ngu gonja eine entaasya mpango okukira ebindi bitookye, ahakuba gonja emwe neegura shiringi 30,000, ngu kandi haine ou barikutema gonja 100 omu kwezi kumwe. Hariho farmers abamwe wabareeba bakusharura nka gonje nka 50 nari nka 100 buri kwezi. Roughly gonje neeba eri 30,000. So 300 wabaza hamwe 30,000 nizingahi ezo? 3,000,000 buri kwezi. Gashakwa Fred Turyakira omuri Ntungamo.